Аибашьраҿы игаз аиааира ашьҭахь 30 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны афымцанхамҩа аиҭашьақәыргыларазы иҟаҵоу маҷӡам. Аҳәынҭқарра уи аусура амҩаԥгара иазоунажьуа аԥара шмаҷымгьы. Жәаҳәарада, араҟа акырӡа ицхыраагӡоуп Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны ари азҵаара аӡбаразы иҟарҵо афинанстә цхыраара. Убас шакәугьы, акыр иажәхьоу амыругақәа зегьы аҿыцқәа рыла иԥсахӡам макьана. Аҟәа Ҷанба ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу атрансформатор афымцамчы ақәыӷәӷәара азышьҭыхуамызт. Ари апроблема ҳасаб азуноуп Амшын Еиқәа афымцамчы ахаҭарнакцәа анхацәа лашарала реиқәыршәара армариаразы аусурақәа зымҩаԥыргаз. Уажәы ҳахьыҟоу Аҟәа араион, ақыҭа Баслаҭа ашьха аҵаҟатәи аулицаҿы. Ара проблемас иқәгылаз афымца лашаратә подстанциа ахьықәгылаз атрансформатор бжьысит ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәаз азыҳәан. Убри ианыбала ашьҭахь Аҟәатәи араион аелектросеть ҳаԥсахит атрансформатор. Аҳҭнықалақь аҿы еиԥш Аҟәа араион аҿгьы ауааԥсыреи анаплакқәеи инырхуа алашара аԥхьаӡаразы ашьаҟақәа рҿы ихыршьуеит амыруга ҷыдақәа. Иахьа Аԥсны иахьаҵанакуа Амшын Еиқәа афымца аус зуа зегьы афымца зыԥхьаӡо априборқәа ақәыргылара иаҿуп. Аҟәа ақалақь уаламцәажәозар, абри Гагра инаркны Галынӡа 7500 априборқәа ақәдыргылахьеит. Аҟәа мацара угозар, 12 000 априборқәа ақәҳаргылахьеит. Убри аус зегьы иҟаҳҵо абзоурала афымца хәыҷык абри инырхуа имаҷхо иалагеит. Аенергетикцәа ражәақәа рыла, афымцамч зыԥхьаӡо амыругақәа рықәыргылара иабзоураны ауааԥсыра еизырго ахәԥса еиҳа ишьҭыҵит, уаанӡатәи аамҭақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар. Даур Инаԥшьба, Рада Чачаа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.